Voilà, azul d aḥmayan akk fell-awen. Azul akk wid aɣ-d-ittabaɛen. Donc, azul fell-awen. Azul ay Iqbayliyen akk anda ma tellam. Azul akk wid i ɣ-iḥemmlen. Azul fell-awen irkelli. Juste d un live kan akka d amectiṭuḥ. Ay ur ttɛeṭṭileɣ ara. Donc, ad d-iniɣ kan, ugad i d-iruḥen akk ar Tizi Wezzu, ḥuddu ḥunnu fell-asen. Ugad yessutunin la JSK, d ugad yessutunin Mellal. Donc, ugad yessutunin Mellal, ugad yessutunin la JSK, d ugad yettḥaraben ɣef yemma-tsen, d ugad yettḥaraben ɣef laṣel-nsen, d ugad yettḥaraben ɣef imawlan-nsen, d ugad yettḥaraben ɣef tmeslayt-nsen, ad asen-d-iniɣ ḥuddu ḥunnu fell-awen. Donc, wigi akk i d-iruḥen ar winat, ar ccɣel-agi, ad s-iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mazal les actions ad ttkemmilent. Ass n ssebt ad truḥem anda akken ara xedmen le centre-nni de formation di Lwad Ɛisi, ad truḥem ar dinna, dinna ad xedmem nat le rassemblement, dinna ur ken-ttqerriɛen ara ipuliḥen, xaṭer di Tizi Wezzu-inna, tuɣal mačči nneɣ, nsen. Ayen illan ipulisen-ay aṭas, wala ayen nezdeɣ, ayen illan ipulisen-ay aṭas, wayen illan n wid ixeddmen di Tizi Wezzu. Donc, ay atmaten Iqbayliyen, yefka-yi-d yiwen, wagi Sofiane Authentique n Buzgan, yefka-yi-d yiwen ṛṛay nniḍen diɣen takit, ma yella wamek, chaque daïra ad tennejmaɛ pour soutenir la JSK, pour soutenir argaz-agi lɛali, Mellal, wagi d izem kan i nesɛa, xaṭer akken itran-agi, akken nɣan itri, ad d-ilal wayeḍ. Akken yeqqar Lewnis Ayt Mengellat. Neqḍen-ten akk. Neɣ amek, même Lwennas Meɛtub yenna-t-id. Neqḍen acḥal d itri. Meɛna toujours ttuɣalen-d yitran nniḍen. Donc, aṭas n yitran i nesɛa, akken yebɣu, akken i qqaren, xas kksen ttejra, aẓar-is yeqqim, ad d-temɣi ttejra nniḍen. Voilà. Wagi, d ciṭuḥ kan akka umeslay ɣef annect-agi ɣef JSK. Donc, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit, ma ulac uɣilif. Ad twaliɣ ugad-agi ixeddmen live tineggura-agi, nekk ur yeɛǧib ara lḥal, nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ur yeɛǧib ara lḥal, akka tt-id-wwin, lḥala-agi tt-id-wwin. L'État algérien, adabu, ara ixeddem lmacakel, ara ixeddem les problèmes, ara ixeddem, yeɛni aṭas n leḥwayeǧ, ara ixeddem lmacakel bac akkenni aɣ-déstabiliser. Nekni ad twaliɣ diɣen takit dagi gar-aneɣ, aṭas, aṭas les problèmes i yettilin gar wigi ixeddmen akka les live, kul yiwen amek yebɣa ad yesserwet. Enfin, ad ten-iɛin Rebbi, kul yiwen d abrid-is, kul yiwen, nekkini, je vais dire à tous les, wid i ixeddmen les live, wid i ixeddmen akk les live, wid i ixeddmen les directs, akken llan, kul yiwen s yisem-is, ad sen-iniɣ à partir n wass-agi, Ḥmed Aberkan, ḥader anda i d-tessawalem, je vais plus participer à vos lives, je ne veux plus vous encourager, je ne veux plus monter dans vos lives. Wagi meḥsub xas kkset-tt, kkset-tt akk, ad s-tinim, Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan ad yuɣal d winna n zik. Ḥmed Aberkan, c'est bon. Akken tellam, wigi ixeddmen les live, akken tellam akk, wigi ixeddmen les live, c'est bon, hein. Ur ḥwaǧeɣ ad yi-d-tessiwlem, ur ḥwaǧeɣ ad iliɣ yid-wen, parce que ara waliɣ d aserwet ara tesserwatem, kul yiwen acu ixebbeḍ. Mi tettiriḍ ɣef wa, ttiri ɣef wa, wi d-ittiri wihin, wa d-ittiri ɣef wa, nekkini ur ḥwaǧeɣ win ɣef ara ttiriɣ, ur ḥwaǧeɣ win ay d-ittirin fell-i. Donc, à partir n wass-agi, win ixedmen live, ad t-iɛin Rebbi, nekkini partager, c'est bon. Ur ttuɣaleɣ ad partagiɣ abɛaḍ ixeddmen les live, sauf les jeunes-agi, les nouveaux-agi i d-yettekkren akka, imecṭuḥen-agi, nekkini ad ten-encouragiɣ, ad ten-partagiɣ, y a pas de souci. Ma les anciens-agi ixeddmen les directs, kul yiwen s yisem-is, fehmen akk iman-nsen, ad ken-ihdu Rebbi, Ḥmed Aberkan-agi, xedmet-as la croix rouge, je n'existe plus pour vous. Ccɣel ma yiwen fac, faciɣ-ken, fac. Ẓer acu d fac? Teqqarem akk fac. Eh ben, fac. Ur ḥwaǧeɣ win ay d-isiwlen, ur ḥwaǧeɣ win ay yuɣalen ad d-yadder Ḥmed Aberkan, ḥwaǧeɣ win akk, c'est-à-dire Ḥmed Aberkan-agi xas faṣi-t, tfac. D acu tfac? Xaṭer ara ttwaliɣ ur d-tewwim ara abrid yelhan, ur d-tewwim ara ssira ara ɣ-yawin ar wayen yelhan. Voilà, yeɛni, wagi, c'est un appel que je lance. En plus, les lives, ɣef wayen yeɛnan, les lives, ɣef wayen yeɛnan taqbaylit, ɣef wayen yeɛnan tamurt taqbaylit, u kan wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk, je parle jamais au nom de tous les Kabyles, je parle uniquement en mon nom. Ɣef wayen yeɛnan le MAK, je ne parle jamais au nom du MAK, je parle en mon nom. Jamais samseɣ la i le MAK, la i tmurt taqbaylit, samseɣ i yiman-iw nekkini, ma yella wacu d-wwiɣ i yiman-iw, voilà, uɣalen akk d tinuḍin akka d ṣṣeḥ. Donc, nekkini, ay atmaten, dayen, voilà, azekka je leur lance un appel, wigi ixeddmen akk les lives, ur ḥwaǧeɣ ara akk ay d-issiwel wabɛaḍ deg-sen, win ay d-issiwlen ad t-blokiɣ. Ur yi-d-ssawalet ara, ad ken-ihdu Rebbi, ruḥet ad tkemmlem ccɣel-nwen, asmi ara d-tbinem akk i tafat, kul yiwen acu ay yesxerwaḍ, kul yiwen acu ay d-ibbar, ǧeɛleɣ, on est là, tamezwarut, bac ad naṭaki ddewla tamesbaṭlit, tis snat, bac ad naṭaki lḥirak, agi i ɣ-d-ittawin taɛerbubt s axxamen, tis tlata, bac ad naṭaki ad nezreɛ taqbaylit deg yilsawen n medden, ad d-nerr laṣel-nneɣ, ad d-nerr tafamilt-nneɣ. Tis rebɛa, bac akkenni ad nexdem deg uqerra n lɣaci, tineslemt-agi ur d-tawi ara ayen yelhan. Tewwi-yaɣ-d ala lexṣara, finalement ufiɣ-d belli d nekkni ara izerrɛen lexṣara aṭas, wala ayen nxeddem, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur xeddmeɣ ara, nekkini pour l'instant, ur walaɣ ara le résultat, ça veut dire que c'est comme si kra xeddmeɣ, am win yetthuddun. Cbiɛ Rebbi d ahuddu i tthudduɣ i tmurt taqbaylit, mačči d ayen yelhan i xeddmeɣ, mi ara ttwaliɣ ugad iqedcen yid-neɣ, ttwaliɣ-ten, ulac d acu d-wwin, ulac d acu, ur sselḥuyen ara ar wanda nebɣa. Et pourtant, ma nwala akka, ur d-nusi ara bac akkenni, justement, ad nerẓ lsas n teqbaylit, nusa-d bac akkenni ad neɣz lsas n teqbaylit, ad t-naprufundi bac ad yeǧhid, u ad s-nexdem uzzal, ad s-nexdem kullec. Donc, en plus, aṭas n Leqbayel i walaɣ nekkini, nekkini kan, ttwaliɣ aṭas n Leqbayel, amek akkenni ccɣel, neẓẓay, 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 on est lourd fell-asen, d Ziṭuṭ axir, d nahnag akk d Ɛli Belḥaǧ axir, d Iɛerbuben-agi axir, wala nekkni s Leqbayel. A gma, kul yiwen, kul yiwen, ad t-iɛin Rebbi, kul yiwen ad iruḥ d ccɣel-is, nekk ad xedmeɣ ccɣel-iw. Nekkini, les lives-inu, win yebɣan ad iwali, merḥba yis, win ur nebɣi ara ad iwali, atan ubrid, ɛeddi, atan llan les trains, llan les bus, llan itaksiyen, ɛeddi à pied, ɛeddi s vélo, ɛeddi akken i k-yeɛǧeb, ur d-ḥebbes ara akk ar ɣur-i. Tanemmirt-nwen, d ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, moi, pour l'instant, ugad-agi ixeddmen les lives, yettɛicin, amek ara d-sfehmeɣ akken i tura, yettilin akkagi, zgan xeddmen les lives, tout ça. Nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ dayen, c'est bon, je mets une croix rouge, ḥwaǧeɣ ara win ay d-issiwlen, wigi ixeddmen akk les directs, akk ur ḥwaǧeɣ ara win ay d-issiwlen, neɣ win uɣur ad d-aliɣ. D'ailleurs, ulac, jamais ssuliɣ-ken-id, jamais ssuliɣ-ken-id à les lives-inu, jamais tettpartajim les lives-inu, dɣa c'est une raison de plus. La croix rouge. Ila wasig twalam akk wigi ixeddmen les lives ulin-d ar Ḥmed Aberkan, jamais de la vie. Donc, dɣa c'est d ssebba, mi nekk ttaliɣ-d akk ar ɣur-sen à les lives-nsen. Tfehmeḍ? Dɣa d ssebba, et à partir de maintenant, ur ttwaliɣ ara d-aliɣ akk les lives n yiwen, ur ttuɣaleɣ ad waliɣ akk acu xeddmen, ur ḥwaǧeɣ akk ad sleɣ akk yes-sen. Tanemmirt, j'ai mon message. Ihda-yi-d Rebbi neɣ iceyyeɛ-iyi-d Rebbi bac ad xedmeɣ lḥaǧa, un projet, ad t-xedmeɣ, ma neǧḥeɣ, alamma mmuteɣ, ma ruyisiɣ-t, nekkini d taqbaylit i yi-d-yewwin, d taqbaylit kan i ssneɣ, d taqbaylit d laṣel-iw i ttnadiɣ ad t-id-rreɣ ar winat, ar lḥara, ar waguns, ar tqaɛet, ad t-refdeɣ ar igenni, ad t-id-walin akk medden. D laṣel-iw i ttnadiɣ. C'est tout. Ur ttnadiɣ ara nekk ayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.